Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 January ni 19 tlawngkai ni khat zan ahcun Chaung U ah hrilawknak ih hohatu hrekkhat an kai. Mumei ah nasa tein an kap aw. Taunggyi ih private tlawng neitu ih fapa in tlawngta a pawngsual. Palik officer a hriamhrei thawn an kai. Greenland thu ih US a vok lallen tuknak EU in kutrulh an tum. Denmark mipi duhphorhnak an nei. India Myanmar ramri kulhnak hruang an tisiat. Sumthleng ret le sui man, cun a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Chaung U ah hrilawknak ih hohatu hrekkhat an kai. Sagaing ramṭhen Chaung U peng ah tuiṭum ralkap council ih an tuahmi hrilawknak ih Election Commission sungtel hrekkhat mipi ralkap pawl in an kai tiah thei a si. An kaihmi te pahnih hi Chaung U peng Election Commission sungtel U Ṭin Hlah Sui le khuasung ih Election Commission sungtel pakhat an si. Aw, kanmah in kan kai ngai. Ziang ruang ih kan kaih ti le a thuhla cipciar cu neta ah ciamciam tein thu kan run suah leh ding tiah Chaung U peng ih PDF hotu pakhat cun a rel. Chaung U peng ih tuiṭum hrilawknak an tuah ni January ni 11 ah khan ralhrang ralkap pawl le dothlengtu mipi ralkap pawl karlak ah kah awknak a suak. Chaung U khuapi ih laihlum pakhat cun hrilawknak ih hotu luban pawl an kai tiah kan thei ngai. Ralkap pawl operation an ra tuah ti cu a um lo nain nitin deuh thaw in an kap aw tiah a rel. Mipi ralkap lam cun tuiṭum ih hrilawknak deu an tuah tummi hi kan kham ding tiah an rak rel cia. Magui ramṭhen sungih Myuhtit le Kanmah khuapi khalah ralkap mawṭaw rual kah an tong ih Union Election Commission member telin pengpi uktu le khuasung lal an thi. Mumei ah nasa tein an kap aw. TNLA pawl ih an suahsanmi Shan ram saklam ih Mukoh le Mumei ah kah awknak a cawl thei hrih lo ih January ni 18 mizan ah khan Mumei peng sungah ralhrang ralkap pawl le PDF pawl nasa tein an kap aw tiah thei a si. Mizan ih cuti an kah awk ruangah tuizing ihsin ralhrang ralkap pawl in Mumei khuapi luhsuahnak nasa tein an check. Mizan nazi 9 hrawng ihsi khan an kap aw thok ih vanzam le drone in khuapi an hel vohvo. Tuizing cun khuapi sung le khuapi luhsuahnak ah ralkap pawl an duty thluh ih mi veivak cu an han rupri si ko. An kah awknak khua hi ka thei nain ka rel lo ding tiah Mumei ih laihlum pakhat cun a rel. Nikum November thlacem zawng ih TNLA pawl in Mukoh le Mumei an suahsan ihsi khan ralhrang ralkap pawl an ra lut nasa ih Mumei ih an run retmi ralhrang ralkap pawl lak ihsin ralkap tharmi 40 hrawng January ni 2 ih an tlansuah ihsi khan ralhrang ralkap pawl in khuapi luhsuahnak fek zet ih check in a kiangkap hmun pawl khal an hawl rero tiah thei a si. Mukoh le Mumei hi ralhrang pawl khal in thlah tum lo ih an to cilh vekin nikum November ni 9 ni ihsi khan NUG khal in operation tuah dingin thazaang an khawl aw thok ih November ni 30 ni ihsi khan an kap thok. Taunggyi ih private tlawng neitu ih fapa in tlawngta a pawngsual. Shan ram Taunggyi khuapi Tittaw veng Chianmai ih yungzin ih Aungmi Tit private tlawng neitu U Min Lwe in fapa kum 29 mi Zani Tui timi pa cun an tlawng ih ra kai phun 12 tlawngta nute a pawngsual tiah thei a si. January ni 15 ni sun dir nazi 12 hrawng ah khan tlawngta nu cun an cazir lai ka lu na tiin an zirhtu hnenah an riahnak hostel ih colh a dil. Tlawngta nunau pawl cu ṭum dang ahcun siamah pawl in an hostel ah an thlah tlung ṭheu nain hi ni ngelcel cu an rak buai in an dai aw lo ih tlawng neitu ih fapa khal si hi tlawng ih zirhtu ṭuan lai Zani Tui timi pa in hostel ah a va thlah. An riahnak hostel innpi hi dot li a si ih a tluntabik dot le a hnuaitabik dot ah damlo nunau pahnih an um. Simlam nazi 1 hrawngah Zani Tui cun a thlahmi phun 12 tlawngta nute cu a pawngsual. Aungmi Tit private tlawng ih headmaster ṭuantu nu in tlawngta nu cu a office ah ko in an nu le an pa veve sim ih mualpho dang hlang lo te ih relrem dingah a lem nain tlawngta nu cun a duh lo. A nu le pa a phone ih an ra thlen ihsin an tlawng pumpi in a thu an thei darh. Tlawngta pawngsualtu U Min Lwe in ih fapa Zani Tui hi kum 29 mi a si ih mizan sun January ni 18 ni ah khan an kai ih Taunggyi Police Station ah pawngsual case in thubuai an orhter. Thubuai hlabuai an neih ruangah Aungmi Tit private tlawng cu tuah hin an khar hrih a si tiah tualsungmi pawl in an rel. Palik officer pakhat a hriamhrei thawn an kai. Mandalay ramṭhen Nathuji peng Kana palik sakhan ih palik senkhat Myo Min Aung cu dothlengtu ralkap pawl in an kai, tiah thei a si. Thu rak dong cia in a fehnak dingah an rak bawh ih a kut sungah ziandawng kawp khat le ziandawng pawl an kai tel. Greenland thu ih US a vok lallen tuk cu EU in kut rulh an tum thlang. Leilungpi tlunlam vur ih a tuam thluhnak Arctic hmun ih um leitlun ih tikulh tum bik Greenland cu Denmark ta a si cingin sumdawnnak khaan ṭha tak a si ti men ih US President Donald Trump in nehlon ih a lak tummi cu midang ziang ih siar lonak le vok lallen tuk umdan a si ih European Union, EU sungtel ram pawl cun a ṭul dan ih zirin kut rulh dan kan tawlrel thlang ding tiah an rel. Greenland thuhla an relnak ih European Union ram pawl le American an hmuh dan a kakawk verver ruangah Donald Trump cun EU ram riat pawl US ih nan thilri run tol luhmi siahlak zatek ih 25 ka lo ṭhan ding a si, tiah January ni 17 ni ah khan Truth Social Media ah a tar. Denmark, Finland, France, German, Netherlands, Norway, Sweden le British ram pawl cu Greenland thuhla ih an dinpit lo ruangah US in import siah zatek ih 25 a la thlang ding tinak tluk a si. Donald Trump hin American President a rung si sal ihsin siahlak ṭhan ti ta rori hi a zuampi ram pawl parah siseh, amai rualpi a ṭuanpi ram pawl parah siseh, ramkhel thu ih mi nehnen tumnak hriamhrei pakhat ah a hmang deuh ringring. Hi Europe ram pawl hnen ihsin US ram hin dollar billion 93 man lai thilri a lak luh ṭheu ruangah siah zatek ih 25 a ṭhan cun EU ram pawl khal an talbuai ve ding ih zamrang te ih tong aw khawm in kut rulh dan ding lamzin an tawlrel ve. France ram President Emmanuel Macron cun Trump hin hro a suan vek ih siah hi in ṭhan ngaingai a si pang ahcun EU ram pawl hin kan hremkir thei ve dan ding theitawp ih kan ruah cu a ṭul. A vok lallen tuk ahcun kut kan rul ve ding a si, tiah a rel. Trump ih hro suan le mi hronak hin Atlantic tifinriat kimvel ih ram pawl kan dawr awknak le hawipi ṭhat awknak cu tiherh tumpi bangin a hngawng rero a si. Mah le ram cio thuneihnak sang bik kan kut sungih a umnak hi kan theitawp in kan hum ve ding a si, tiah Denmark, Norway, Sweden, France, German, British, Netherlands le Finland pawl cun hmunkhat te ah thu an suah tlang. Denmark Prime Minister Mette Frederiksen cun EU ram pawl hi mi va tokhrok le mi va tibuai cu kan si lo nain a tawk kan ti ahcun kut kan rul ve ding. An kut sungih in hum hrem tumnak sepi ruah tuar cuahco ding pawl lakah EU ram pawl hi kan tel ve lo a si timi thu fiangfel takin ka run lo than hai a si, tiah Facebook parah a ngan. EU hruaitu lakih President Donald Trump thawi thlua hna aw bik Italy Prime Minister Giorgia Meloni cun Thlangta Korea ram capital Seoul khuapi a thlennak ihsin a rual Trump cu a vun bia ih, siah na ṭhan pang ahcun na tisual nasa ding, tiah a sim. Denmark mipi duhphorhnak an nei. US ram in Greenland tikulh a thunun tumnak dodal in January ni 17 ni ah khan Denmark ram ih khuapi ziangmaw zat ah mipi in duhphorhnak an tuah. Sundir ah KM 2 tluk ih hla lai ke ih feh in American ram palai zung hmaiah an fuk aw khawm ih, Greenland hi zuar sum thil a si lo. Aih kan ti cu aih si mai. Greenland hi thlah verver aw ti catar pawl keng in US ram palai zung an din kham. Phirsitnak ah Trump ih campaign-nak lukhuh simi baseball lukhuh sen an khum. Trump ih campaign auhla Make America Great Again an ti duhnak san a si. Asinain an catlang kenmi ve thung ahcun Make America Go Away ti an ngan. America ropiter sal kei uh ti ding kha si nain America kal mai teh ti an ngan daih. An khuapi Nuuk ve thung ahcun Prime Minister Jens Frederik Nielsen amah rori hohanak in US Consulate innpi hmai an pan khawm ih, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, tiah an au rual ṭhupṭho. Cucu Greenland ṭong ih an ram hmin a si. Duhphorhtu lakih cozah hnaṭuan Naja Holm cun, tuisun ih ka ra pawhsuah venak san cu hi thu ra tarlang ding hi poimawh ka ti tuk. Greenland hi zuar sum thil a si lo, nauhak lehnak thilri a si lo. Hihi kan inn tunto a si, tiah duhphorhtu mipi pawl hmaiah a au. India Myanmar ramri hruang an tisiat. January ni 14 le ni 15 ni ah khan India Myanmar ramri khamnak hruang cu zo ti theih lo mibur in an tisiat, tiah tualsung media pawl in an tarlang. Manipur State, Chandel District, New Samtal khua kiang ih ramri peng ṭhuam 62nak le 62 ṭhen hnihnak karlak ih hruang cu a rak bal hemhem. Tuih hruang a balnak hi meter 150 hrawng ih sau a si ih hruang 47 an hau. Ṭhuam pakhat khal a rak hlo fawn. January ni 15 ni ah khan hruang bal cu tualsungmi pawl in an hmu ih India Security Force pawl hnenah an sim. Cuihsin ramri tluan ah fek zetin kilhimnak an la cih. Hruang rak tisiattu hi hawlsuak in hremnak kan pe ding a si, tiah an rel. Tuiṭum hi hruang a siat voikhatnak a si lo ih, 2025 December ni 4 ni khalah khan ramri peng ṭhuam 68nak zawn ih ta an rak tisiat zo. Ramri hruang ra siatsuahtu hi zo ti kut thin ih kaih cu a um lo nain India security pawl cun Myanmar lam ihsi ra siatsuah a si an zum thu Indian media pawl in an tarlang. Sumthleng rate le sui man kan run than duak ding. US dollar 4500, 4110, Euro 4655 le pia 20, 4771 le pia 29, China yuan 574 le pia 52, 588 le pia 84, Singapore dollar 3111 le pia 48, 3189 le point 07, Thai baht fang 127 le pia 73, 130 le pia 92, South Korea won fang 2 le pia 72, fang 2 le pia 79, Japan yen fang 25 le pia 41, fang 26 le point 05, Malaysia ringgit 988 le pia 36, 1013 le point 01, Canadian dollar 2884 le pia 25, 2956 le pia 17. Ṭio le Zokhawthar ih sumthleng rate, 42 le nga mu, 42 le pia 80. Leitlun sui man, ounce khat ah US dollar 4668 le pia 70. Tuihni hi sui man a kai zet. YGEA sui rate tikal khat ah ting 60. Sechau Peyi sui ting 90 le ting 9 le thawng 80. Anmah cun ting 90 le ting 8 le thawng 80 lawngin an lei ngam. Senga Peyi cu ting 90 ting 4 le thawng 60 a man. Tuizan Chin Info theihkauhnak ding hrang ka run hrilmi cu Myanmar ram Rohingya thubuai ih an dung ihsi tawtawktu pawlkom tumpi OIC timi pawlkom thuhla. OIC timi cu Organization of Islamic Cooperation tinak si. Muslim tin kan thei ol deuh ke maw thei hlah. Islam pawl ṭuankhawmnak pawlkompi tinak si kei cu. Ismael ih thlah Muslim pawl ih an biaknak Islam bia hi Middle East lawng hman si nawn loin leitlun hmun tinah an darh ih tui kan relmi an pawlkom OIC tla hi cu UN siar lo ah leitlun ih pawlkom tum bik a si. Morocco ram Rabat khuapi ah 1969 ah an rak din. Hiti an hrualhruat awk khawm ciamconak san hi Al-Aqsa Mosque an ti an biakinn Judah pa in 1969 kum August ni 21 ni a rak urtum ruangah a si. Muslim biakinn Al-Aqsa Mosque urtumtu Australia mi Dennis Michael Rohan hi Judah miphun le sakhuanak duhdawttu Judah fimhring tlafir ti aw a si ve. Ur hlawhtling ta lo cun an kai ih an kaih hnu ih a phuan awknak ah Jerusalem ih hi anni Muslim biakinn hi ka ṭhiat ding ih Judah temple kan sak sal ding a si. Cutawkah cun Messiah a ra ṭum ding, tiah a rel. Cuih thil a thlen hnu rei lo te ah OIC hi an din cih. OIC ti hi a leng ṭong ih hman dan ahcun a va si ngai ve, asilole aw ka vun thei pop vuarvi, OIC tinak a si. Islam pawlkom OIC ah hin Asia, Africa, Europe, South America ihsi ram 57 rori sungtel an um ih mipum zawng cun million 2000 an kim dengdeng ti a si. An hmunpi headquarter cu Saudi Arabia ih Jeddah khuapi ah a si. An pawlkom ih zungpom ṭong ah Arabic ṭong, English le French an hmang. Hi pawlkom an din ih a tumtah bik cu Muslim humhual pawlkom dingah lungrual sakhat te ih an um theinak dingah le anmah ih tidan tak ahcun leitlun ram tam huap remdaihnak le rualrannak a um theinak dingah an ti. Kaihruaitu luban phun thum in an din ih a sang bik ahcun Islamic Summit tiah an ko. Kum thum voikhat tonawk khawmnak pi an nei. Council of Foreign Minister, CFM, timi an nei lala ih Anih ve thung cu IOC thutum le policy hmalaknak ding hrangah kumtin tonawknak an nei. A pathumnak ahcun General Secretariat, Batarian ṭong cun General Secretariat, keimah khal Batarian ho kha aw. Hihi cun an pawlkompi a kaihruai ih Secretary General in a kaihruai bik. Mipe le mipa suak thuan zuar aw bak lo an ram ihsi thil ṭha suak ngut lo Gambia ram in tuiṭum Rohingya thuhla ih leitlun ih daan thiam ṭha ṭha mankhung tuktuk ih an san theinak san hi, hi IOC pawlkompi in a sansak si ding ih Gambia ram hin tuiṭum ih Myanmar ram zu a ṭhum ruangah hin hlawknak ziangmawzat a tel mi hrekkhat cun an zum a si. Aw, hi hmuah in kan duhtawk hrih mai ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Pathian zarah damten kan tho ṭha em ding ih thaizing khalah thuthang thar hlamdang thawi tonawk kan zuam sal pei. Chin Info duhsak ih a ngaitu nu le pa, u le nau nan zaten mangṭha ih hmuh thaw cio uh law.